Kwina kulikonse kumene muli abwenzi anga oonera nonse, ndikupatsani moni mu dzina la Yesu Khristu. Takulandirani pano pa Kumudzi wa Yesu television. Mosafuna kutaya nthawi yathu, timangofuna tipite molunjika kumalemba kupitiriza phunziro lathu limeneli la kodi ndingapulumutsidwe bwanji, gawo 2 imeneyi. Ndeti ngotseka maso tipemphere. Atate wathu akumwamba, tikudza kwa inu mokonda ndi modzichepetsa mu dzina la Yesu Khristu. Ndi mayamiko ndi mathokozo chifukwa cha moyo, chifukwa cha nthawi ngati yakuti tingamve mawu anu okomawo amene mati mutisadzakhala ndi moyo mkati okha, koma ndi mawu ochokera m'kamwa mwanu. Dalitsani mzimu wanu woyera amene mu dzina la Yesu Khristu mpha zonse m'chiyamiko. Amen. Machitidwe 2:38 Bible likuti, koma Petro anati kwa iwo, lapani, batizidwani yense wa inu m'dzina la Yesu Khristu kuloza chikho cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Taona ku gawo loyamba kuja mmene ife tingapulumutsidwire. Ku Marko 16:16 Ambuye Yesu Khristu akuti, amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Ndiye pamene ophunzira awo anawuzidwa zimenezi, mmene anawuyamba utumiki umene anawuzidwa ku Marko 16:16 kumeneko, tikuona kuti ni ku Yerusalemu kumeneko. Petro anawuza anthu aja kuti asweke alape yense wa iwo, atafunsa kuti chite chiyani amuneno abweze, kapena tichite chiyani kuti tipulumutsidwe. Anawuza kuti lapani yense wa inu, batizidwe mu dzina la Yesu Khristu kuloza chikho cha machimo, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Haleluya. Ndiye tinaonanso gawo loyamba lija kuti ubatizo kachitidwe kake umayenera uchitidwe ni wa madzi ambiri, uja wovika m'madzi ambiri. Chifukwa umenewo numene Bible matiuza, numene umatiphunzitsira. Tikhozaona zitsanzo zosiyanasiyana mmene ubatizo umenewu ukuchitikira. Chitsanzo choyamba tikhozachiona ku Mateyu 3 kumeneko, kuyambira vesi yake ya Mateyu 3 vesi ya kuyambira 16 kulekeza 17. Bible likuti, ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka m'madzi, ndipo onani miyamba inatsegukira iye, ndipo anapenya Mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda, nudza nutera pa iye. Bible vesi ya 16 ikuti, ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka m'madzi. Akuti Ambuye Yesu Khristu pamene anabatizidwa anatuluka m'madzi. Zimene zitisonyeza kuti ife kuti Ambuye Yesu Khristu analowa m'madzi, ndipo munali mmene mu mtsinje wa Yorodani. Nthawi imeneyi Yohane M'batizi samafuna amulola Ambuye Yesu Khristu kuti abatizidwe ni iye, koma Ambuye Yesu Khristu akuti balola kuti chilungamo chonse chikwaniritsidwe. Amafuna atipatse ife chitsanzo, chifukwa iyeyo ni njira ndi choonadi. Pokhala njira ndi choonadi afuna ife tizitsatira iye. Amafuna atipatse chitsanzo kuti kodi ubatizo ni chani, umeneyo zichitika chimtundu wani. Ndiye zinasweka kuti iye alowe m'madzi ndipo anatuluka, ndipo anabatizidwa m'madzi mmene momo. Nikuphika pakadakhala kuti ndi pamphumi kapena ubatizo wina wake sakadachita kuvutika nani kulowa m'madzi, chifukwa ndiye kuti madziwo akadakhala kuti ali nawo kale mukambani. Haleluya. Sikunyoza kumatili mu mawu. Tatiyeni tiwerengensoni ku Machitidwe 8 tione chitsanzo china mmene ubatizo umenewo uzichitikira. Machitidwe 8 kuyambira vesi yake ya 38. Machitidwe 8 kuyambira vesi ya 38. Bible likuti, ndipo anamuwuza kuti ayimitse galeta, ndipo anatsikira onse awiri ku madzi, Filipo ndi mdindoyo, ndipo anamubatiza iye. Ndiye ameneyo anali Filipo anakumana ndi mdindo wa ku Ethiopia amene anali pa njira yake yopita ku Gaza. Amachokera ku Yerusalemu kumeneko amakapemphera. Ndali pa njira yake ali m'chipululu mmenemo, pamene Filipo anali ku Samariya ku mchitsitsimutso, mngelo wa Mulungu anamuwuza Filipo kuti akakumane naye mdindo amene. Mukhoza kuwerenga chapter chonsecho cha Machitidwe 8. Ndatakumana naye Filipo anamulalikira Khristu mdindo wa ku Ethiopia uja. Atamulalikira za Khristu,
mdindo wa ku Ethiopia aja ataona madzi ambiri pena pake anena kuti taonani chiniletsa ine nchiyani kuti ndisabatizidwe. Ndiye pa chimenechi Baibulo likuti anatsikira ku madzi onse awiriwo, vesi ya 38 imene taonayo ali ndipo anamuwuza kuti ayimitse galeta, ndipo anatsikira onse awiri ku madzi, Filipo ndi mdindoyo, ndipo anamubatiza iye. 39 ndipo pamene anakwera kutuluka m'madzi, mzimu wa Ambuye unakwatula Filipo, ndipo mdindoyo sanamuonanso pakuti anapita njira yake wokondwera. Ndiye mukhoza kuona abwezi nokha akuti anayimitsa galeta nkukalowa m'madzi. Ndiye vesi ya 39 akuti anatuluka chani m'madzi, kusonyeza kuti ubatizowo umachitikira m'madzi. Ni chimene ukuzani cha bwenzi, si ine ndi mawu a Mulungu, si ine ndinayambitsa koma atumwi ayenda mu njira imeneyi, ndipo tikayenda mu njira imeneyi Mulungu atilandira. Aleluya. Ndiye ku Machitidwe 2 vesi 38 tawerengako Baibulo likuti lapani yense wa inu batizidwe m'dzina la Yesu Khristu kuloza chikhululukiro cha machimo, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Pamene papa akuti mu dzina la Yesu Khristu. Koma tikalenga ku Mateyu 28 kumeneko Baibulo Ambuye Yesu Khristu akuti akuwuza ophunzira ake aja akuti mukani ku dziko lonse lapansi ku mafuko onse mukapange ophunzira ni kuwabatiza iwo mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndiye ku Mateyu 28 akuwuza ophunzira ake Ambuye Yesu Khristu kuti akabatize mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Koma tawerenga ku Machitidwe 2 vesi 38 Petro akuwawuza anthu aja kuti abatizidwe mu dzina la Yesu Khristu. Kodi pali kusiyana kubatizidwa mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera ndi dzina la Yesu Khristu? Eya, pali kusiyana. Koma nanga ndi chifukwa chiyani ophunzira awuzidwa mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera koma abatiza mu dzina la Yesu Khristu? Aleluya. Ndiye kufuna tione pamenepo kuti kodi ubatizo moyenera ndi kuti munthu abatizidwe mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera ali madzi ambiriwo inde, koma ni dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera kapena ni dzina la Yesu Khristu? Ndiye atawuzidwa choncho ku Mateyu 28 taona kale ku Luka 24 mbuyo muja anawuzidwa kuti asakayambe kaye pokhapokha atalandira Mzimu Woyera. Nukhupira kuti akadakhala kuti angoyamba utumiki uja Mzimu Woyera asanalandira, bweza tikumuona Petro nati mwena aja wabatiza anthu mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, chifani imene anawuzilidwa na Ambuye Yesu Khristu. Koma tiona Mzimu Woyera utafika pa tsiku la Pentekoste paja saubatiza mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, m'malo mwake akubatiza mu dzina la Yesu Khristu. Chimene chinachitika pa nthawi nchakuti pamene Mzimu Woyera unabwera pa tsiku la Pentekoste lija unapatsa vumbulutso la mmene ubatizo umene umayenera uchitikire ona weniweni, kodi ni dzina la Yesu Khristu kapena dzina la Atate. Aleluya. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu amati Nkhoswe amene ali Mzimu Woyera akadza adzaphunzitsa malemba. Ndi atabwera pa tsiku la Pentekoste paja anawuza kuti Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera si dzina, koma dzina ni la ndani? Ni la Yesu Khristu kuti abatizidwe. Ndena amaona ngati kuti malemba pamenepo ausiyana, kuti uku akamba zina uku akamba zina, kapena Petro sanamvetse chimene anawuzidwa kwenikweni, kapena ena amayankhula kuti kodi umvera Yesu numvera Petro chabwino ndi chani. Aleluya. Koma chimene akuchita Petro pa tsiku limeneli sikuti akusemphana chimene anawuzidwa, chifukwa Mzimu Woyera utabwera pa tsiku la Pentekoste unawuza, unapatsa vumbulutso kuti Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera si dzina koma dzina ni la ndani? Ni la Yesu Khristu. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera ni maudindo chabe, koma dzina ni la ndani? Ni la Yesu Khristu. Ndipo Yesu Khristu nali dzina la mwana monga angelo Gabriel anapereka ku Mateyu 1 kumeneko. Ndipo dzina limeneli la Yesu Khristu ni dzina la Atate lomweli. Ambuye Yesu Khristu ali pano pa dziko lapansi amati munthu akadza kwa inu ni zake za yekha mumulandira, koma ine nadza mu dzina la Atate anga simunandilandire. Anabwera mu dzina la Atate. Ndipo dzina la Yesu Khristu lomweli dzina la ndani? La Mzimu Woyera. Ambuye Yesu Khristu amati Mzimu Woyerayo adzabwera mu dzina lake. Haleluya. Ndiye dzina ni la Yesu Khristu. Ndipo Baibulo lonseli simudzaonapo munthu pena pake pamene adabatizidwapo mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, koma ndipo khapo pamene munthu abatizidwa mu dzina la Yesu Khristu.
Fufuzani Baibulo lonse m'malemba lonse. Simuonapo munthu atabatizidwapo mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, koma ni dzina la Yesu Khristu. Chifukwa ilo ni dzina la Ambuye. Ndipo Filipo 2 akuti bondo lina lililonse kumwamba pa dziko lapansi pansi pa thambo lipinde pa dzina limene la Ambuye Yesu Khristu. Ndipo kwa Akolose akuti china chilichonse chimene muchichita mu ntchito mu mawu muchichite mu dzina la Yesu Khristu ku ulemerero wa Atate. Haleluya! Chifukwa mukaona machiritso akuchitidwa mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, kena kalikonse kauchitidwa mu dzina limene la ndani la Ambuye Yesu Khristu. Ngakhale pemphero lipempheredwe mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, ubatizo uchitidwe mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, ndipo Satana amanjenjemera pa dzina limene la Ambuye Yesu Khristu ni lamphamvu, ndipo chimene amachita amafuna atilande dzina limeneli la Yesu Khristu. Ndiye ubatizo usweka uchitidwe moyenera mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, kuti munthu amene sanabatizidwe mu dzina limene la Ambuye Yesu Khristu ayenera abatizidwenso. Malemba akutero titsimikizira zimenezi tikamapitiliza za phunziro lathu. Haleluya! Ndiye kumachitidwe 2 kumene kuku kumene tawerengako, mmene timamuona Petro pamene papa amauza anthu aja Yudaja kuti asweka lape yense wa iwo abatizidwe mu dzina la Yesu Khristu kuloza kuthwa cha machimo, ndipo adzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Vesi ya 41 akuti pamenepo iwo amene analandira mawu ake anabatizidwa, ndipo anaonjezera tsiku lomwelo anthu ngati 3,000. Ati anthu pamenepo pamene anamva mawu ake anabatizidwa, ndipo anaonjezedwa anthu 3,000, anthu 3,000 anaonjezedwa pa tsiku limene anali kubatizidwa mu dzina la Yesu Khristu. Ndipo anthu amene wawo mukafufuza mukaona m'Baibulo sanauze kuti akachiteka egilasi ayi. M'Baibulo mulibemo za gilasi. Munthu amasweka abatizidwe pamene wakhulupirira. Haleluya! Pamene moto uyaka m'moyo, pamene ali ni njala, ali ni ludzu la mawu, ndi pamenepo amafunika iye atani abatizidwe. Ndipo 3,000 azathu adabatizidwa mwachoncho. Ndipo sokhawa ku Yerusalemu, komanso ngakhala abale azathu ku Samariya kumeneko anabatizidwa mu dzina la Yesu Khristu. Tatiye tioneni kumeneku kumachitidwe 8 vesi ya 12. Baibulo likuti vesi 12, kwa pamene anakhulupirira Filipo akulalikira uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu ndi dzina la Yesu Khristu anabatizidwa amuna ndi akazi. Ku Samariya kumeneko Filipo atalalikira uthenga kumeneko sunangobwera mu mawu chabe, koma unabwera ndi mphamvu ndi zozizwa, kuti anthu opundukwa amayenda, anthu odwala amachiritsidwa. Ndiye anthu atakhulupirira mawu a Filipo, Baibulo likuti ndi dzina la Yesu Khristu anadani anabatizidwa. Verse 14, koma pamene atumwi a ku Yerusalemu anamva kuti Samariya adalandira mawu a Mulungu, anawatumizira Petro ndi Yohane. 15, amenewo mmene adatsikirako anawapemphera kuti alandire Mzimu Woyera. 16, pakuti kufikira pamenepo nkuti asanagwe pa wina mmodzi wa iwo, koma anangobatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu. Ndakuti atumwi a ku Yerusalemu tsopano Petro ndi Yohane amene atamva kuti Samariya wakhulupirira uthenga wabwino, akuti anapita kumeneku ku Samariya. Atapita kumeneko akuti anapemphera anthu anabatizidwa mu dzina la Yesu Khristu aja kuti alandire Mzimu Woyera. Chifukwa akuti anangobatizidwa chabe mu dzina la Ambuye Yesu, koma Mzimu Woyera unali usanagwe. Ndiye mukhozaona kuti Petro kumachitidwe 2 akubatiza mu dzina la Yesu, Filipo akubatizanso mu dzina la Yesu kumachitidwe 8 kumeneko, komanso Paulonso naye tikamuona kumachitidwe 19 na Yesu abatizanso mu dzina la Yesu chimodzimodzi. Machitidwe 19 verse 5 akuti ndipo pamene Paulo anayika 5 pamene anamva ija anabatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu. 6, ndipo pamene Paulo anayika manja ake pa iwo, Mzimu Woyera anadza pa iwo, ndipo anayankhula ndi malilime nanenera. Ndiye verse 5 akuti pamene anamva ija anabatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu. Akuti azathu atamva uthengawo atakhulupiriranso kumene kunali ku Efeso, akuti nawonso anataninso anabatizidwanso mu dzina la Ambuye Yesu Khristu. Mukhoza kuonanso nkhani ya Kenturiyo Cornelio ni Petro kumene kumachitidwe 10 verse 38. Kaoneni panokha muona mutsimikiza nokha kuti ubatizo ni munchani, ni mu dzina la Ambuye Yesu Khristu.
ndipo mukachita choncho nanunso Mulungu akulandirani chipulumutso chanu chitheka. Ambuye akudalitseni.